الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد مسلمولو نألة لا لا سبحانه وتعالى أن إنك سلكيلا لصلى على الله عليه وآله وسلم بالبيكون تنه Misulmiya konton dirola Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, Mai alatalla Danila, yin sun karba kano, alomar alatalla yambe bulala bulalaman tabin na dino to, na duniya to, tallala nimmel alatalla alatalla arjana ba ketala min la jannatul firdausil ala, Obe bai ko nakaca a kerkerta miŋ kama kotenke wo le keitan badim ma bakarkonté saudi arabia banko ka añinikonaemok kominmoolukoisioojkobawo nk abe duna yanknkato kono ali kiamalu bari abena obari alkurano du ka ñinka tara alkurano kono isamoyi ni alayi jahannamankol la kumo fo asafo halidina fiha ebe damala jela nayi arjanankol la kumo fo asafo halidina fiha e be damala arjano kono a ko sanñingkumo fo dumwobe sabatiri ne katandi min dun ta jahannama kono ebena fintilabaŋ na jabirowo bunda to hankay asabatita misilimo dolu alooma alan be kiisa wo misilmolu kono miliya non koy be dunna dimba kono yena finte alma ale be kisa nkana ko woti alma ala talla yen be ke jongolti miya non ko be dunna ala talla la arjana ba kono dum folo la manka dum fulan jaw fonte dum folo folo fawla al ala bala bala fa na la hinan te ya warta nyamin a omar ayota yen mura wala ay be dunda al arjana kono dum folo la akana ke dum fulan jawte min ketala jannatulfirdauslala dalilolu yo sabatindi a siyata kabo alqur'ano kono kana kilala sunna sahariol kono anduma sabatita fana kila ka foko misilimoo misilime fata ibe faala watomin ne ni limaniya fata fulan kafuyate kono isi ñillonko i ɓe dun na arjano kono wo hadiseo min be ko abu hurela l hadise o a kon nen niŋ kilabe tamasilo dole kan ne silafandolu be banta konkoyo molu batand follabona tuta domoin oluin kala kañonkomo omta kofa kañnko ofa ñinkal ko koyasiloñin kan ke te ñamen saida ar bnaa ia u aaaa kiakaolamaao aka a asulah

tamarelu aniŋ fe-wo e feŋ naŋabe momo bulu kabirie kafu keraŋo kono Kila duwata domoro naata siya barakata moolu bee domorte kono fata kilinti jemi konko soto wotumo a keta domoro barakarim baati kabin sayibol ñaboy to ka yooje kiila kumata sallallahu alayhi wa alihi wasallam ako ahadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah la yala llah bihima abdun haira hakkin fihima illa daala aljanna allahu akbar kila kon seedeyata ko ko toña batu mansaman soto kaberen moolu yo domoro ko e kono fate be o je wo kaba kuwo alaya tandila nun kiilala alay barako min ka kilala duwato kilako walla konte seedeyata ko toña batu mansaman soto fo ala andun seedeyata konte fano de In timi alatallalaki lalit, An dun ala alabbeniyo ya wa tole, yin kuma kama bai sisokun sikirin ato, Fani idunta a arjana kun, idun ita had lamunki dolar arjana. fi hima illa da halal janna. A kun mukilinta alabbeniyo ya wa Aya tara kun yi kuma kamfuror yin Keniyar, limaniya be siso kun ko ala talla don malin masu min yanta batula, an ta kila la sallallahu wa wasallam ko ala talla la jaunula mata la kila mati don imanta sikanin Jeto, limaniya to nya ne a kufaidun arjan okun. Oto, ya tandin bari abi sotola misilimo dolu fana kono mil ke bidunna jahannama kono komin alaka ka au ka fodami haalidina komin badin kamin min ñininka ka fo al huluudu huluud nau khulud huluud labadiya wa huluud mu'aqata wallan huluudu ariana ka fo koeɓe dun na jahannama kono jam dama mi yalon ko amari be tulaja de amaaribe tulaatefintlabra Dama dubi ji yi bitar amari a ma ribita alama jihannan makonu, almalin muslimu be kisa wola, almalin be kisa wola, Wulim kadun le makonu, watole watole balibi na fintilaje, wa ala kafo alqur'ano kono kom wa man katala mu’aminan muta’ammidan, fiha wa ghadiba allahu fi Wa la’anahuwa wa aadda a zaben azima, mummiyan mummuno fa ya kono tilin balayani bala firin kono. ala kuwa yi jomon kafin jahannama jihannama dama dulan, limaniya ta iyayen muslimun fa ta ya kono. nan bidan Mordorinsu ñin ayo momo ke wole kete tola ñin ayo momo no junubu baata ka ta itam jahannama dimo ta a banta iyeloatale Ia iakelo wilidikamal bari ntol misilimoolu mi yaa lon ka sabatita ka tandi junubu ba tiyolu be dum na jahannama konole kilala hadisoya sabatindi hadiso, ya sabati hadiso mi yaa lon ko ka tandi ko kiila kaa fo daami salllau ala wa sallam ai wasal Sambera maul sita, ala safako mumu Kankularo sika mulu kuna, mu mola mo be kamin batu ya wile bula noma, kila ko tili tilibatu lalu, wal bula tilo noma, yeah. kana ya abu da shai’an falyatta mumu kamin batu zaron ya bula tilibatu laa si tilo isi bula tilo nooma mil karo batu isi bula karo noma milika ka tawaaritol wole batu wolemu ila moobaali batu wolsibule nooma fo labao na mooti tula fo moomi yaa lon ka keta misilimool ti ansl nlnk duniya kono

o joloŋsu dolu mutaye saba ye jolon jahannama kono na fe ku be ka tambiwodulato anin junubu ba tiol be ka jolo ñin dulanneto junubu ba tiolu milalonko ala kiitita koye ñanta jolona jahannama kono han ni ke ta misilimool ti junubomin bee bala ata tambindinnolodula wol ka jolowola konoisilimoolm fula siratota ala ka konti bobonde daamin manto manto kono وكنت بطولات كلاكم يحدث هناك حتى إذا فرغ الله من القضاء بين العباد وأراد أن يخرج برحمته من أراد من أهل النار أمر الملائكة أن يخرجوا من النار من كان لا يشرك بالله شيئا ممن أراد الله تعالى أن يرحمه ممن يقول لا إله إلا الله fayarifunahm finar yarifunahum beahari sujud taakulu nar min bani adama illa aar sujud harrama allah ala nar an taakula illa aara sujud kila ko ni hadiso kono ni alaɓe konto bola jongol tema fa pareta konto bola boolawo jon sambera kontibodula to alasinam alaftala balafakan kamulu bondi jahannama kono moolumi yalonkoye jolonta siratu kono siratu salo ke jolonta jahannama konata yankan katomi be bante bebante bala alasina mala'ikol yamaraya foye ko ahriju man finnaare man kana la yushriku billahi chey'a ali moolu fintindina jahannama kono nan moolu mi yalon koye fata ema fula kaf aa alama eman ke fulankaf moti bara mune dundi jahannama junubu ti yollel meti ala yea qurana ukuloo kono dami man qatala muminan mutaammidan fajaza'uhu jaza'uhu jahannama haalidan fiha mo mo tawtaka misilimobalafirintoo fa aman kukukela ka tilimbaliya faalak jomae fen o am ka mo sai owo junubu ba tiyolu mim beo ka moofa tawlaya kono jang to ala man na kafaro kono janiuniaaluwo nyama ni jootaje ko ifatan limani ala ke man fulan kafu moti jalam batulati man ke jalambatulate walana alatallakafo junubo innllah la, la yafiru ay yushraka bihi wa yafiru ma dun dhalika liman yasha alasi junubo be kafar fo junubomialokaketa kafu junubot momo fata fulan fulan ya kono itaka khuludo wala khuludu, khuludu fin nar na'udhu billahi shirki billah momo fata fulankafuyakono ya kono waluta tadu bi jahannama le bidama la jeel bare fata amanka fulan ka sayaya moti saya ya tarak bare miti hanni dun ta jahannama kono walla khuludo manka khuludo abadiyati amanka la dama manka dama burayoti. dama le wolontol ahlu sunna wal jamaa wal minna na limaniyati katan al khulud fi abadi wa khulud muaqqata dolu bi jay wato soto bar alaee be komandi wolla ka foy lu halidina fiya commin junubation men mbe ko kam moo fa tawlaya kono commin alaya fanyin soro kono jeg ñaaming man qatala muminan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha ñing nin aman qko huluude abadiyate huluudu mu'akata ni aata limaniya mo ayañum badimo fa tawlaya kon abitara jahannama konol alama yan faama man tuuboo mutaama janna kabo ñin duniya kono wooooodaaiikitjoolua sarmoolu tambitla sirat saloo kono millu beibe jolol na mwofa, uh, otu, tema, sambera, akono, de junububaatiyolu ani naafikoolu beibe jolona siraati saloo kan ni jolonta ja ala ja dimbaye jani isa <muchas> ja ala tallaye jannaye bandi mumunol tema kiti wala bayi tema kila ko je idha faraga allah min alqadaa bayna alibad ana rasatro bayna ibadihi ala jongolu tema wo jongjumalem ka to niyam ala tallaye ibadihi al jongon ayad ay jongol la fankan isalon ko ala la jong ala la jong kendola ka fa ibadi na jongolo Bani Wontan nyanata ta, na a san bin dafan kan zurun alaɓi John Kendall, mai jawolin misli ala A ku bala fa kan kamuru bondi jahanamako ko alafte bondi laje, a malaikol malaikoleko, amaral mala’ikata ayyukurijo man finnari, man kana yushrik billahi shai’a mimman fulakaf, yarhamahu mimman yaqulu la ilaha illa Allah milka ka duniya kono la ilaha Allah i iman ka fulan ka molti bari junubu bali beela eɓe jahannama kon isna sina odla ni fintita malayikolu si ne fintindi kila ko hadiso hadis jam kono minan fa wa qad mtace wa qad mtahce ata tarobe mulum yele mata jahannama dimbaye mulum ɓei yelemande fa yusabu alayhim maul haya fayambutuna minhu kama kama tanbutulhebbatu fi hamili seil allahu akbar kila ko ni findi taw jahannama kono akoye mulum ɓeɓe mulum jawyarin dimbaye janel fo min tala bari manfa katun jahannama fatiji arjana fatiji atara sayafana ya banta a ko ne saba wala nyama yena baluwo jiyota ya boyi ka anaata satoro doti sei fay woyo kono woyo mi nonko balwo woyo baluwo woyole mo ti jiyolema jiyoma baluwole mo fem dunta kono ika balo kuu ako ni e fayojo woyo kono walla ojiyota yaboyi ka ako esina sinaje se falin ku komin nyama meton ka falin woyo jindala nyamin jumalil mawti junubati on miyanu ko mumuno lel miti ilata alala ba junuba e dunde arje jahannama kono wato mbaade on kamin nyininka laftamin be to sutenda sabati ta ko mislimo do limaniya yamo ko min kila hadiso kan hadis abi hurayra jan ka tandi ko nyinim mawlu limani kan iman ka fulan ka fo moti wato limaniya mo limaniya yamo na fa tanyin ahlus sunna wal jamaa na dankeniabe min kam wole min nyinto mari haadal xolod xolod mu akad ika ika dun jahannama alama alembel kiyisawu alala mbadim misrimu mumu ko alama beki bkiyisawo la. nga dun arajana kono dun falo fanwala. bari junubu ba tiyolu ala man tubo mutu tubo iman tubi alama fai fatowa junubu balu kono alatal la kiituyola tilunkama iñantar ka jani. ولا ناكن حديثو كون جام أن يخرجوا من النار من كان لا يشرك بالله شيئا ممن أراد الله تعالى أن يرحمه ممن يقول لا إله إلا الله من كيلا كمن فجنة مو مو فاتا من حديث من فو حديث أبو هريرة حديث كلا فدام آه. لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهما إلا دخل الجنة أه. فايدون أرجانا ودون إما كدخول الأولية ولا كدخول دخول الدنيا دخول دنيا فلوت ولا دنيا فلان بعد أن لفت من فول كابي كنت سوتي ما كمين ينكا ولا مين ينتكو كا تندكو. نام limaniyamo dolu min fata tauhido kan bari junubu baali bela idolu bi jebi dum na jahannama konole alatallala hinante ya bine fintindila ñin dulanto annun kilala kanjuro fana bina misilimo dolu kanjula kabona arjanakonona kabona jahannamakononakanaarjanaknja woto sai alqur'anoniyamui halidina fiha huludomi kalte fulalti ka Jahannama kono ka je ite fintila, wo manke momo ta min fata fulan kafiya kano, wani dun jahannama da dama je ita fintila. Bar miliyalon ka yi liman inil limaniya, bar junubu balibai bulu, wani wani dun ta jahannama kono ila dungo a takela khalidi khalidina fiya ni khalidina fiha. wo khuludo manke komin min khuludil abadiyya le muwati amanke ko bi dama laje buday buday te fintla mug feren barhani wo limaniya mo limaniya mo muti dama la dimba kono no mi yaron kanil limaniya fata ala junubo kanyanta nyami na nyanta janila be janla nyama ala ina fi fintindi ala tallala rah balafa kan anin kila la kan juro fanabi ala dalila mi yaron koy dolbe fintla junubati yolu ibe fintla jahannama kono mbadi ngulu Yin nami, a, domin din ala alatalla ya min sauniyar ɗin ka kakoyin din ba din ruma, min bedan nin yin kitiyola, junubatiyo la jahannama dun ka finti, aninka fu na fiha ibi la da jini, dama burai fulaliti, dama burai iti la jahannama kono anin dama wato bala yana finti nan, alam. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين